plus nePaula benze njani tata? Aze amkele uphawu lwalo ebunzi okanye esandleni. Uya kutsarhwa ingqubo kaThixo. Uyakutsarhwa umuntu onjalo yingqubo kaThixo. Ewe kaloku impindezelo kaThixo itsale yada yatshukula. Uya kucadeka elangatyeni lomlilo wesalfa. Ayikabi ngomgwebo lo bazalwane. Ixhwane nezithunywa ezingcwele zibukele. Umsi walo mlilo uya kutsho ngomlembelele unyuquza. Unyuka ungaze unqamke. Nkosi yami. Abo banqula irhamncwe lomfanekiso walo, abanophawu lwegama lalo, abasoze baphumle imini nobusuku. Verse 12. Le meko ke icela umngeni kusapho lukaThixo ukuba lube nomonde. Le meko ke icela umngeni kusapho lukaThixo, kubazalwane abayaziyo inyaniso, abatyhilekelweyo yinyaniso. Amen. Le meko ke icela umngeni ngoba abantu abazawukhonza irhamncwa nePaula bazawuba nebenefit emhlabeni. Amen. Hayibo, amen. Hallelujah. Bazawukwazi uthenga, bathengise, benze yonke into, impilo yabo ihambele phambili. Yonke into abayifunayo kube mandi. Amen. Ngoba ingxaki batheni irhamncwa balamkele, uphawu lerhamncwa bayaliweshipha. Oh Jesus. Ngoku lizawuma endaweni kaThixo. Abantu babe nento yonke abayifunayo, kungabikho ndlala, kungabikho foko. But usapho lukaThixo liyawuba kwi-challenge ngelo xesha. Hallelujah. Funda 12 14 tata. Verse 12. Le meko ke icela umngeni. Le meko ke icela umngeni kwisapho lukaThixo. This is our challenge. Abantu bazawudinwa kunyamezela indlala. Balithini irhamncwa, balithini? Balamkele. Abanye lithi iBhayibhile bawufuma lifakwe ezandleni zabo, abanye emabunzini abo. Baphile ke impilo entofontofo ye-soft life. Ubungajonga imeko zabantu ababunikelayo ubomi babo kuSathane. Even today imali yabo, abanye bafa, imali yabo ingaphaya. Michael Jackson benza imali namanje. Imali kaMichael Jackson too much. Imali yotata uMandela abavumayo balamkele ngeke ulingane nabo ngemali ngoba neminyaka abafayo. Wena ndithi oko bafayo uyasebenza, but imali ayikho. Baninzi ke nezinye even necawe ngozingenile zanthatha. Amen. Amen. Salenza njani? Zathatha. Okanye inkokheli, mandingathi icawe, inkokheli zecawe zilenze njani uphawu? Zithathile. Nangoku uyabona uba kuyanyukuza emabandleni, abantu bayanyathelana, akhona indawo yopaka imoto ngoba babizwa ngamandla erhamncwa, ngamandla ka666. Ke le nto iyawuba yi-challenge kwabakholwayo only, ayizuba yi-challenge elizweni. Izakwamkelwa lihlabathi liphela. Abantu bathatha irhamncwa, bamkela irhamncwa, balinqule. Libe ke ngoku irhamncwa selisenza lidevelopha, abantu babe nemoto, babe nemali, yonke into kuhanjwe kurhatyelwa, ubufuna uya phesheya, ube nomzi, kube mandi, kube ntabalala. Kuthi ke lowo umzi kaThixo uyoba yi-challenge kuthi thina bazalwane abangalivumanga iphawu lerhamncwa. Funda 12. Verse 12. Le meko ke icela umngeni kusapho ngoba bazalwane izinto zikaSathane ziba mnandi, zigalelwe ayishuka ngaphezulu.
ubomi uyaqhamla unento yonke. Yabo nento bazalwane unento yonke. akufihlela uSathane ba end of the end uba uyohlala naye uyotsha naye uSathane. Lithi iBhayibhile abo balamkela abalinkula nokulinkula ikamcu basela ingumbo kaThixo. Amen. Hallelujah. Funda ke tatam. Le meko ke icela umngeni kusapho lukaThixo ukuba lube nomonde luyithobele imiyalelo kaThixo. Ngoba lothu usuku luyeza. Lunyaniseke kuYesu. Kwakhona ndeva ilizwi liphuma ezulwini. Sinyaniseke bazalwane, hayi ecaweni, hayi kumfundisi. Jesus, hallelujah. Sinyaniseke kulowo wazinikelayo, kulowo wafa endaweni yethu. Bekumele sisekho kodwa indoda yavuma ukufa ingenasono. Amen. Hallelujah.